الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله فيا أيها الناس اتقوا الله فقال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال النبي صلى الله عليه وسلم في رواية الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى إلى آخر الحديث صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ayuhal ahibbatul kiram, hari ini kita masih berada di bulan yang agung yang bernama bulan Muharram, yang di dalamnya dinisbatkan dengan awal tahun Hijriyah. Bercerita tentang Hijriyah, tak terlepas kita dari menceritakan sosok manusia agung, manusia yang mulia. Itulah dia Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita melihat ada periode Makkah, ada periode Madinah, ada tempat kelahiran Rasulullah, ada tempat mensyiarkan Islam bagi Rasulullah. Ada ketika itu Nabi dakwah dengan tauhid, ada Nabi dakwah dengan syariat dan hukum. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak serta-merta selama-lamanya dakwah dengan tauhid, tapi Nabi ada berdakwah dengan syariat, dan itu dimulai dengan adab dan akhlak. Boleh kita lihat beberapa ayat-ayat yang turun di kota Makkah. Hampir kebanyakan ayat yang turun di kota Makkah mengenai tauhid. Diawali dengan kalimat ya ayuhan nas, hai manusia. Kenapa? Karena di Makkah orang banyak tak bertauhidkan kepada Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Ketika di Madinah berbeda. Di Madinah ayat yang banyak turun diawali dengan kalimat ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Itu salah satu bukti Nabi Muhammad dakwah di Madinah dengan syariat dan akhlak, bukan lagi dengan tauhid. Tauhid lebih identik dengan mengajak kepada Islam. Orang kafir diajak untuk bertauhid kepada Allah. Orang yang dahulunya tak kenal dengan Allah diajak kenal dengan Allah. Dahulunya orang tak kenal dengan sembahannya akan diajari dan dikenali dengan siapa yang disembah. Itu dakwah Nabi di kota Makkah. Maka orang-orang Makkah banyak melakukan kesyirikan kepada Allah dengan menyembah berhalanya, patung, Lata, Uzza, Manat di Makkah. Tapi ketika Nabi di Madinah, tidak lagi Nabi mengibadahkan, tidaklah Nabi berdakwah dengan tauhid, tapi dengan syariat dan akhlak.
adab. Maka hari ini, bagaimana dengan dakwah kita hari ini? Tentu lebih lagi dakwah kita hari ini bukan dakwah tauhid, tapi dakwah bagaimana orang yang sudah beriman kepada Allah, orang yang sudah memiliki Islam, tapi dia kenal dengan Islam dan syariat dia itu sendiri. Hari ini kita tak mendakwahi orang kafir lagi. Hari ini kita mendakwahi orang muslim agar meramaikan masjid, agar orang muslim datang ke masjid salat Jumat, agar orang muslim melaksanakan sunnah Nabi, agar orang muslim berpuasa, agar orang Islam mensyiarkan Islam. Itu dakwah kita hari ini, bukan lagi tauhid. Ini ada orang hari ini dengan metode dakwah tauhid, sehingga apa? Orang yang sudah jelas-jelas beriman, orang yang sudah jelas-jelas Islam, mereka katakan kafir karena berbeda manhaj dengan mereka. Ini metode dakwah yang salah dalam kacamata syariat. Maka tengok ayat Allah. Allah mengatakan dalam Al-Quran, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ajak mereka kepada kebaikan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, dengan jalan hikmah, wal mau'izatil hasanah, dengan menasihatinya dengan yang santun. Tak ada lagi istilahnya dakwah dengan pedang, tak ada lagi istilahnya dakwah dengan bunuh-membunuh, tak ada lagi dakwah dengan syirik ke tauhid. Dari syirik diajak mereka kepada tauhid. Kenapa? Karena hari ini orang sudah banyak yang beriman. Oh, bagaimana dengan dakwahnya orang-orang yang hari ini ketika mereka tidak masuk ke kelompok mereka kemudian mereka anggap kafir? Nah, dakwah yang seperti inilah yang salah. Ingat hadis Nabi ketika Nabi sampai di Madinah. Banyakkah Yahudi di Madinah? Banyak. Hadis di dalam Sahih Imam Al-Bukhari, ketika nampak di menara hidup apinya orang Majusi, besar api orang Majusi hidup, itu tanda, kata baginda Nabi, Majusi sedang melaksanakan ibadahnya. Majusi ibadah dengan memakai api. Hadis dalam Sahih Imam Al-Bukhari. Kemudian wannaqusha bin nasara, berbunyi lonceng di Madinah. Itu tanda orang Nasrani sedang ibadah. Muslim, bagaimana tanda seorang Muslim melaksanakan ibadah? Kata baginda Nabi kepada Sayyidina Bilal, adzana ya Bilal, azanlah Bilal untuk menandakan waktu salat kita masuk. Adakah Nabi memerintahkan padamkan api Majusi? Tidak. Adakah Nabi memerintahkan hancurkan loncengnya Nasrani? Tidak. Maka Nabi mengatakan Majusi ibadah dengan apinya, Nasrani dengan loncengnya, kita Muslim dengan azannya. Begitulah cara dakwah Rasulullah awal di Madinah. Maka turunlah ayat Allah, fabima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalidhan qalb lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri. Kata Allah, ya Muhammad, engkau mendapatkan simpati, engkau mendapat simpati dari hati mereka orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi mencintaimu Muhammad, orang-orang Yahudi menyukaimu Muhammad. Kenapa? Karena fabima rahmatin minallahi lintalahum, karena engkau orang yang sopan, engkau orang yang santun, engkau orang yang lemah lembut, sehingga dengan cara metode dakwah Nabi tadi, orang Yahudi, orang Majusi sendiri yang memadamkan apinya, orang Nasrani sendiri yang memecahkan loncengnya, kemudian mereka masuk ke dalam Islam. Dengan apa Nabi dakwah di Madinah? Nabi dakwah di Madinah dengan akhlak dan adab. Ini yang harus kita tiru hari ini. Tak modalkan lagi dengan pedang. Tidak ada pernah dijelaskan Yahudi Madinah berkelahi perang dengan Muslim Madinah. Jarang. Bahkan terjadi jual beli antara Muslim dengan Yahudi Madinah. Bahkan suatu ketika peristiwa terjadi,
Ditamparnya seorang pedagang Yahudi oleh kaum muslimin, seorang pedagang muslim di pasar. Sekali tampar pedagang Yahudi ini langsung mati. Akhirnya heboh ketika itu, datang orang-orang Yahudi kepada Nabi Muhammad. Kenapa kaum muslimin menampar kami? Apakah kami tak boleh lagi berdagang di pasar ini? Apakah kami tak boleh lagi menjajalkan jualan kami di pasar ini? Kata baginda Nabi, panggil si fulan sahabat yang menampar Yahudi tadi. Dipanggil oleh Rasulullah. Ditanya, kenapa engkau menampar Yahudi sampai Yahudi meninggal, sampai Yahudi mati? Padahal aku sudah katakan, kata Rasulullah, jangan kalian berkelahi dengan Yahudi. Ada apa? Kenapa? Kata Rasulullah. Kata sahabat semuslim ini mengatakan, huwa syatima ala dini wa ahli. Dia menghina agamaku, Tuhanku dan ibu bapakku ya Rasulullah. Maka kata baginda Nabi, falakal haq. Kalau begitu engkau benar, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akhlak, baginda Nabi dakwah dengan akhlak. Baginda Nabi dakwah dengan santun sampai di Madinah. Maka itulah orang-orang Yahudi lama-lama akhirnya menerima Islam, dan Islam tersebar di permukaan bumi, dan Madinah pun menjadi munawwarah. Berapa banyak hadis tentang Yahudi, Nabi didatangi Yahudi, Nabi berjual beli dengan Yahudi. Berapa banyak hadis bahawa Nabi dengan akhlak, bukan dengan tauhid. Maka oleh karena itu, ayyuhal ahibbatul kiram, dakwah kita hari ini bil mau'izah bil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Maka dengan akhlak, hidayah Allah akan tersebar di bumi Allah. Dengan akhlak, dengan adab, hidayah Allah akan terpancar di bumi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka butuh dengan akhlak hari ini. Ingat kita kisah Nabi sampai di Madinah. Ketika penduduk Madinah menginginkan rumah mereka ditempati oleh Rasulullah. Ya Rasulullah, di rumah saya menginap ya Rasulullah. Ni awal Nabi sampai di Madinah. Ya Rasulullah, di rumah kami ya Rasulullah. Ya Rasulullah, di rumah kami. Penduduk Madinah menginginkan rumahnya untuk tempat tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok akhlak Nabi. Langsungkah diputuskan oleh Nabi Muhammad ketika itu, aku tidur di rumah si fulan, di rumah si fulan? Tidak. Tapi kata baginda Nabi, biarlah onta ini berjalan sendiriannya, kata Rasulullah dalam hadis Syama'il Muhammadiyah Imam Tirmizi. Biarlah onta ini berjalan sendiriannya. Di mana nanti onta ini berhenti, aku akan tinggal di rumah orang itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari situ Nabi sudah menunjukkan akhlak. Nabi tidak berpihak ke siapapun, tidak kepada orang yang kaya, tidak kepada konglomerat, tidak kepada pejabat, tidak kepada tokoh, tidak kepada apapun, tapi biarlah onta yang memutuskan ketika itu. Ini akhlak dari akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu, ya ma'syaral muslimin, hari ini kita dakwah sesama kita, kita mengajak orang kepada kebaikan. Yang dahulunya jarang datang ke masjid, dakwahi dia agar dia datang ke masjid. Yang dahulunya orang jarang duduk di majlis ilmu pengajian, ajak mereka dengan kebaikan-kebaikan untuk bisa dia datang ke masjid, datang ke majlis ilmu. Dan agar kita semua tahu bahawa diri kita seorang muslim, kewajiban kita menghidupkan syariat kita dan menjunjung tinggi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau sudah akhlak kita terapkan, adab kita jalankan, insya-Allah hidayah Allah akan terpancar di seluruh dunia ini dengan akhlak dan adab seorang muslim. Maka ada suatu kisah disebutkan bahawa ada seorang yang masuk dia ke dalam Islam, itu bukan disebabkan karena melihat muslimnya. Karena disebabkan kalau melihat muslimnya mungkin aku belum Islam. Kenapa? Orang muslim ini ada yang bangunnya tinggi hari, ada yang bangunnya jam 7, ada bangunnya jam 8. Dan bahkan ada muslim ni yang tak salat, sehingga dia bukanlah melihat sosok muslimnya dia beriman, tapi dia melihat bahawa ada keagungan di dalam Al-Quran, ada keagungan di dalam hadis Nabi. Dibaca hadis Rasulullah, berjumpalah di sana sifat Nabi Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tidak ingin orang-orang mendapatkan hidayah seperti itu disebabkan karena cuma membaca hadis Nabi, tapi kita ingin orang melihat kaum muslimin, orang melihat diri kita akan menyebabkan dia mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. اللهم صل وسلم وزد وعنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله واهب العطية، والصلاة والسلام على خير البرية سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي نفوس زكية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. فيا أيها الناس اتقوا الله. فقال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن سادتنا خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في البر والبحر الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل بلدنا بلدة طيبة ورب غفور. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف قلوبنا كما ألفت بين المهاجرين والأنصار يا رب العالمين. اللهم حسن أخلاقنا، اللهم احسن أخلاقنا بأخلاق القرآن، اللهم احسن أخلاقنا بأخلاق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاسألوا الله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.